Halo, assalamualaikum guys. Ini mama mau bikinin Kamisel yang lagi sakit sup jamur tomat. Bumbunya cuma bawang putih, bawang merah, dan jahe guys. Rasanya pasti enak banget nanti ya guys. Oke guys, di dalam ayamnya kita masukkan guys ini tomat, jamur, dan seledri. Terus kita tunggu sampai dia mendidih ya guys. Kalau udah mendidih kayak gini guys, masukin nih jahenya untuk ngusir flu. Jahe, bawang putih, bawang merah, dan garam. Aku sasa-sasa ya guys. Untuk penyedapnya cuma cukup tambah gula, karena ini udah mengandung air kaldu ayam. Jadinya ini udah nggak perlu pakai penyedap guys. Dan kaldunya bisa juga dari jagung ini. Udah deh guys, ini siap kita sajikan guys. Rasanya yang pasti Masya Allah enak banget guys. Oke ya guys, selamat mencoba ya menu makanan praktis sehat ini untuk nyembuhin sakit pilek, masuk angin. Oke guys, selamat mencoba guys. Assalamualaikum.